Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aimung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Ra Pradyot Kishore Bikram Manikya bai khe ye 19 ta jati no, 19 tribe no tini yo ha kanthe the khe baoh ye ri yagmo ni bsing yo chini Bru ni pho Rai Kaskau Porishod ong ye Bru ni somaj no tuidul ye tongnai no raja ni tola wo khe tongnai rao brang tini yo abo ha aroi no jai jai khe laruh ni baoh panda wo kuai rao kailai ye Kaskau bung sasaoh so tini yo boro wo yak bai khe kai ye no boro wo simana zaga aroi khe ye laruh ha. Bo ri yagmo khe TTAADC Khumulwng wo ha bagra bai khe ri yag mi se bo zaga. Tini chini bo Maharaja 19 dopha Tiprasa no ha ADC hing ye khathoi tongmo ro Khumulwng bsing yo bung 19 dopha no mukmoi staya tongthai court hoite ro wo degree college ong khe joto jati bathaoh phaimo hing ri yagmo chini ro Bru dopha ni Kaskau Rai Porishod toro theke keha chini ro 40 sotok totha ekka ni zaga. Bo zaga wo chung tini simana nirdarito chini kuai phang soito khe Bru jati ham tong sthu. Bru ni kautma khothe porom puras 14 purush no bo kautma khe sa tong asong hing tini Kaskau bai. Ang yak song hing tongnaiha chini houhle chudri. Ro tre bibinno chini houhgra sinai rungnai rai bibinno haphai ni chudri, moyol chudri rao, ha ni je tuiphang houhgra tongnai rao, brao no sakhi khe tini ching kathing ye bo kuai phang raja no, bo no sakhi soito ong sthu, chung bo desh no yak kare porlok gomon ong thanng pho. Ha ni brouh, Kaskau raisong, Bru dopha ni, baro panji ni tangphang rao khenamo hing ye soito sa sthu hing tini ro wo press meet khe chung tini ni tarik ong kha de no 28 mas mase bo zaga wo chung kathing ye tini soito khe ye 28/3/2023 wo bo zaga wo no chung soito khe tini kautma salai ye chung kuai phang sakhi khe kai ha. Joto no khakchang pai ha. Tini chung boro wo Kaskau Rai Porishod toro theke TTAADC Khumulwng wo ro zaga wo je chini 19 ta dopha ni bsing chini Bru Kaskau Rai Porishod totha baro panji ni ong ye chung no ro nouhthai Maharaja ba Tipra Motha ni sorkar torof theke chung no ro wo mukmoi ri yagmo zaga wo. O zaga thai yo tui ye Kaskau Rai Porishod bini yagra yaksi je sormanito chini Bru somaj totha khabai khubai ri ye tang tongnai rao, moyol chudri, haphai chudri, bibinno chini advisory committee theke boro wo tini 28 tarik March maser bar khe bale Mongolbar, 23 tarik, 28 tarik 2023 wo ro zaga chung chini bo mukmoi postarin ba chini no ri thing yo chung kauma koyekta alochona khe nai. Jara YouTube nai tongnai chini Kaubru mchi tongnai rao, Bangladesh ni ongthou, Myanmar ni ongthou, je oinaino Assam ni ongthou, bo zaga wo khna ye Kaskau Rai Porishod song bodei khe samung tang tong hing ye baro panji ni tui ye chung pho ro stai khe le ma hing maimo zaga wo chung kauma salaimo no joto naihoih tong ni ongthou. Hing khe chung ro Kaskau Rai Porishod 27 jona ba moyol chudri dokhin uttor ba toima, toiksoma, singang, chini muri bo asa ni ya, joto Bru jati ni ha no Bru tongthai hing ye ri yagmo zaga wo. Chung keha jati no pho khaoh ya. Are ongba, keba part part NGO songsthan khe chini Bru bsang tongnai rao, bo zaga wo kuno Kaskaurai aru porishod bai, somajpoti rao bai, advisory committee song bai khe ro zaga alochona khe ya mani, sahang ba doliyo ni bekti torof thai khe pho boro wo aini hing ye ta kose phai di ongthou. Chung taoh jora de 12 panji no tui ye se, tma songrongma, tma BSK joto no baila ou, are ba ang phorna dol ni, ang akhe nama eka nai yao, ang akhe nama Bru jati ni hing ye abo tui thori ye. Joto so Rajaha ni Khupo channel no nai ye tongnai rao no, nano khakchangmo yaphaih ou, tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo nang krung ye tong di.